Sia aw, i mipil thukan pawlkhat in ei pen Manasseh suan i hi hi, a cih uh pen a man ahih phial leh zong hih zahta a tualniam a i omna bang hang hi ding hiam? Piancil a lian 48 sungah Jakob in Joseph tate thupha a piak a, Jakob in Manasseh sanga a naupa Ephraim a deihsak zawk mana ei Zomite hih zah a tualniam i hi diam? Hih dotna tawh kisai a diakdiakin ah koi pan hong pai hi diak hiam cih leh, i mipihte sungah, a gen mah bangin mipil tamsimte in ah zong ei Zomite pen Manasseh suante i hi hi, ci-in ah gen uh hi. Tua hanga Manasseh suante i hih manin ah a tualniam hi kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jakob in ah a tate thupha a piakna ah a banban paisukin Joseph a hun ciangin ah Joseph tang dinga a tate gel in mun hong la in tua thupha a piakna ah Jakob in ah, Ephraim pen a nau zaw hi in Manasseh a u zaw ahih ciangah a u zawpa tungah a khut taklam a ngak ding kim lai nga lo ahih man tua hanga hih bangah ei a tualniam i hi diam cih dotna ahi hi. Hih thu tawh kisai i et ciangin ah nambat khatna ah, Manasseh suan hi hang ci-a i lah theih nading zong bangmah a om hi tuan lo a, Ephraim suan hi hang ci-a i lah theih nading zong a om, bangmah a om hi tuan lo hi. Pawlkhatte in Manasseh suan a mangthangte hi hang a ci zong om a, i ut dandan kici ci mai ni. A huam in ah ahih a leh Israel-te tawh bel i tatzia, i ngeina tamsim a kibatna om hi. Ahi zongin ah a kibat kibang, i ngeina tampi tak kibang i cihsa mah, ei dan mah ah minam neu, mualtung mi, Israel-te tawh kibang ahih kei leh ei dan mah a kibang mi tampi tak mah na na om zel ahih ciangah amau zong, ei zong Israel-te tawh kibatna tampi tak om ve aw, Manasseh suan hi ve ni aw na ci thei lua ding uh ahih manin ah, i lah theih ding lah om lo ahih teh, tua tawh kisai bel hi hang hi kei hang cih hi lo zaw in, ahi zong hih tengah, Jakob i thupha piakna le, tua ciangin ah Israel-te i a gam hawm dan, a beh pai dan uh tawmcik khat en suak leng ut ing. Hih tengah dotna om mah bangin ah, Jakob a teekte, a tate a banban in ah hong sam in ah thupha pia hi. Tua thupha a piakna ah, Judah bang bel, kumpi ding ahih zah khat in ah ama ngah thupha pen tua lamsang tawh kisai hi pah a, Pasian in ah zong Jakob tungah theihsakna nei hi ding hiam ah, Jakob in ah tua dan in ah, thupha a piasuk ahi hi. Tua le a banban a thupha pia in tapa 12 a neih hi in ah, tapa 12 teng thupha pia suksuk in, tua le a nau tum nihna ahi Joseph i hun hong tun ciangin ah, Joseph pen Jakob in ah, pakta hoh ci ding hiam, hamphat ahih manin, Joseph tangin ah, Joseph hong kuan nawn loin ama tangin aman tan nih ngah ahih ciangah a tate gel hong lut kha ahi hi. Tua hi kei leh Jakob i ta Israel beh 12 teng lian en ding hi lehang, Manasseh le Ephraim a pa nading om lo a, tuate gel tangah Joseph a pa ding ahi hi. Tua hi in ah, ahi hang Joseph in tan nih ngah ahih ciangah, ama tan nih pen a ta nih in ah a hawm pah uh, ahih kei a ta nih ama tangah hong lut hi a. Tuate gel hong lut teh mi 13, pasal 13 hong pha uh hi. Ahi zongin Levi pen amah biakna nasem ding ahih manin ah, ama adingin gam kipia lo a, a dang tengin ah gam a hawm uh hi in ah, beh 12, ahih kei leh mun 12 mah cih theih ahi hi. Hi in tua sungah, dena i gen, tua banga a banbana thupha a piakna ah, Joseph hun a tun ciangin aman tan nih ngah ahih zah khat in ah a tate gel hong paipih hi. A tate gel hong paipihna ah, Jakob pen hih kei tut danin a tu dingin tuat leng a, aman a khut a i ci ngak ding ahih cianga, tua a taklama a upa zaw ahi Manasseh koih, Joseph in a veilama pen a nau zaw koih. Tua ahih cianga Joseph in hong paipihna ah a taklama Ephraim, a veilama Manasseh koih ding ahi ve. Ama veilam pen a pa hi lam a hong nga ahih ciangin a pa i taklam hi pah ding maw. A pan a khut i cih lian leh a taklam ah Manasseh a u zaw om pah ding, a veilam ah Ephraim a nau zaw om ding. Tua lian ding a Joseph in a i cih paipih phei leh Jacob in a khut i cih sese hi ve, a thupha piakna. A khut a i cih sese ciangin Joseph in a hihkhialsa. Joseph i ngaihsutna ah, a pa Jacob kiang a paipih ciangin a tapa tegel a taklam ah Manasseh, a veilam ah Ephraim, tua dan a hong paipih hi leh Jacob in a i cih ciangin a veilam pen Manasseh tungah nga kha ding ahih ciangin Manasseh a u zaw ahih ciangin a taklam nga nuam ahih ciangin a i cih hinteh cih dan a Joseph in a lamen a tuat ahi hi. Ahi zongin a Jacob in a khua a muh nawn mel loh hangin tua pen thei ahi ve, Pasian in theihsakna khat zong hi ding. A khialsa in a, a laih sawm a leh Jacob in a, a khial ahih loh lam, a tua dan a a hih ngiat ahih lam gen in a, a nau zaw Ephraim tungah a taklam nga in a veilam, a u zaw Manasseh tungah a veilam nga in a tua bangin thupha pia hi, pia mah hi. Ahi zong tua banga ahihna hangin a, a khangte, a khang sawnte tua ci, tua ci hi, ama sawn le khakte tua ci, tua ci hi cih bang Lai Siangtho in a hong gen nawn lian tuan lo hi. Milim biakna ah ahih leh bel Dan khangte masa pen uh a, a nihna ah Manasseh te bangin bel zom pian mah hi. Ephraim te ahih vua leh, hong thahat uh in a, bangci ding hiam aw, a mi thupi zong pawlkhat hong om suak uh hi. In hong thahat zah khat un a Ephraim galhang tampi tak om a, tua Ephraim te bangin khat veivei, hih Israel gam teng pen, saklam gam teng pen Ephraim gam khawng kici ziau zah dongin a tua bangin Ephraim mite thahat mah uh hi. Ephraim mualto teng a kicihte amau i tan teng bek hi lo in a tua kuam khempeuh a dang a unaute a zong a huam uh hi mai hi. Bang hang hiam cih leh, Ephraim te galhang tam mahmah hi. In tua Jacob in a u zaw thupha a piakna hang zong mi kha thei maimah in cin, ahi hang nau zaw thupha a ngah Manasseh tua ci, tua ci hi cih bang Lai Siangtho hong gen tuan lo ahih teh, ei a gentehna in Zomite Manasseh suan i hih phial leh zong, tua hang hi i cih theih nading thu om tuan lo a, Ephraim suan i hih leh zong tua hang hi cih theih tuan ding om tuan lo hi. Joseph in a, a pa i thupha a ngah ding a tate a piak ciangin a, a hi lian ding a koih hi napi a pan bel a khut na na laih mah hi. Tua khempeuh Pasian i gelna hi a, Pasian in a amau i thupha ngah zia, amau mailam zia ding na khempeuh a gelna hi in, ahi zong a tawpna ah Israel mi teng a tuamtel ahih zah khat in a, hih leitungah vantung nangawn ah Israel beh 12te i min mah a om sitset ding hi a, lei-ah vanah Topa in Israel-te a tuam neih ngiat mah hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.